Hello guys, how are you doing? እንዴት ናችሁ? Welcome back to my YouTube channel, Learn Amharic Fast. Today you will learn 10 must-know words to start with letter H. Before we start, please like this video and subscribe to my YouTube channel so you will not miss an Amharic lesson. Alright, now let's get started. Please don't forget to repeat after me. The first letter is Hamit. Hamit is gossip. Hamit ምን እንደሆነ ታውቃላችሁ? Hamit ምን እንደሆነ ታውቃላችሁ? ሐሜት ምን እንደሆነ ታውቃላችሁ? Do you know what ሐሜት means? ሐሜት ማለት አንድ ሰው በሌለበት ቦታ እሱን በመጥፎ ነገር እያነሱ ማውራት ነው። Please don't forget to repeat each example after me. ሐሜት ማለት አንድ ሰው በሌለበት ቦታ እሱን በመጥፎ ነገር እያነሱ ማውራት ነው። ሐሜት ማለት አንድ ሰው በሌለበት ቦታ እሱን በመጥፎ ነገር እያነሱ ማውራት ነው። Gossip is talking negatively about someone in their absence. ሁለተኛ ሀብት ሀብት is wealth. ይህ ሰው ብዙ ሀብት አለው። ይህ ሰው ብዙ ሀብት አለው። ይህ ሰው ብዙ ሀብት አለው. This person has a lot of wealth. ሃይማኖት ሃይማኖት is religion. ኢትዮጵያ ብዙ ሃይማኖቶች ያሉባት ሀገር ኦር አገር ናት። ኢትዮጵያ ብዙ ሃይማኖቶች ያሉባት አገር ናት። ኃይለኛ is powerful, strong. ንፋሱ በጣም ኃይለኛ ነው። ንፋሱ በጣም ኃይለኛ ነው። The wind is so powerful. ኃላፊነት responsibility ኃላፊነት ልጆችን ማሳደግ ትልቅ ኃላፊነት ይጠይቃል። ልጆችን ማሳደግ ትልቅ ኃላፊነት ይጠይቃል። Raising children is a big responsibility. ልጆችን ማሳደግ ትልቅ ኃላፊነት ይጠይቃል። Alright, ስድስተኛ ሐዘን ወይም sorrow or grief. የቅርብ ጓደኛዬን በማጣቴ ሐዘን ተሰምቶኛል። የቅርብ ጓደኛዬን በማጣቴ ሐዘን ተሰምቶኛል. I felt sorrow in losing my close friend. የቅርብ ጓደኛዬን በማጣቴ ሐዘን ተሰምቶኛል። ሐረግ is vine. In a grammar context, ሐረግ means phrase, but here it is vine. በግድግዳ ላይ የበቀለው ሐረግ ቤቱን አሳምሮታል። በግድግዳው ላይ on the wall የበቀለው ሐረግ ቤቱን አሳምሮታል። በግድግዳው ላይ የበቀለው ሐረግ ቤቱን አሳምሮታል። The vine that grew on the wall made the house beautiful. ሀፍረት means shame or embarrassment. ስህተት በመስራቴ ሀፍረት ተሰምቶኛል። ስህተት በመስራቴ ሀፍረት ተሰምቶኛል። I felt shame for making a mistake. The second word is ሀብት. ሀብት is wealth. ሀብታም is wealthy. እሱ በጣም የታወቀ ሀብታም ቢሆንም ትሁት ነው። እሱ በጣም የታወቀ ሀብታም ቢሆንም ትሁት ነው። He is very famously wealthy yet humble. ሐሳብ is idea or thought. አሁን ጥሩ ሐሳብ አግኝቻለሁ። አሁን ጥሩ ሐሳብ አግኝቻለሁ። I've got a good idea now. 11 ኃጢአት. This is a bonus, alright? ኃጢአት is sin. በድብቅ ያደረግከው ኃጢአት አንድ ቀን ይጋለጣል። በድብቅ secretly ያደረግከው የዴድ ኃጢአት sin አንድ ቀን one day ይጋለጣል will be exposed. በድብቅ ያደረግከው ኃጢአት አንድ ቀን ይጋለጣል። The sin you committed in secret will one day be exposed. Alright, very good. Now let us test what you have learned with some activities. Match some Amharic words to its English meaning. ሀብታም. What does ሀብታም mean? Match with these English words. ሀብታም, ሐዘን, ሀፍረት, ሐሳብ, ሐረግ, vine, shame, rich, thought, sorrow. So put the answers in the comment section below. Question 2. Fill the blank with the correct Amharic words. እሱ በጣም ዳሽ ነው. He is a very wealthy. የቅርብ ጓደኛዬን በማጣቴ ዳሽ ተሰምቶኛል. I felt dash after losing my friend. ጥሩ ዳሽ አግኝቻለሁ.
ጥሩ ዳሽ አግኝቻለሁ። I've got a good dash. Question 3. Which Amharic word means seen? ሐሜት፣ ሐሳብ፣ ኃጢአት፣ ሐዘን. Alright, so put the answers in the comment section below. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. And if you found this lesson helpful, share it with a friend who is also learning Amharic. I'll be back tomorrow with 10 more words starting with the letter Hu, the second letter. Let us keep learning Amharic step by step. See you tomorrow. Bye. ደህና ደሩ. Ciao.